Прывітанне, мяне зовут Дміцер Косцін. У серыі фільмаў фонду Тутака разам з сябрамі расказваем пра беларускую традыцыйную культуру. Тое, што нас адрознівае, і тое, што нас аб'ядноўвае з нашымі суседзямі. У гэтай серыі наведаем беларуска-польскае памежжа, каб пазнаёміцца з важным элементам культуры мясцовых беларусаў, які, можна сказаць, перажывае свой рэнесанс. Рушнік быў бадай адным з найбольш распаўсюджаных элементаў як штодзённага жыцця, так і абрадаў беларусаў. Здавалася, у сучасным свеце месца рушніка засталося ў мінулым. Даследніца і папулярызатарка ведаў пра традыцыйны падляскі рушнік Аліна Дымбоўская сваёй шматгадовай працай даказвае. Ён не толькі не памірае, але і можа знайсці новае жыццё ў 21 стагоддзі. Такім чынам, запрашаем у свет падляскага беларускага рушніка разам з Алінай Дымбоўскай. Ręcznik obrzędowy, który na Podlasiu od pewnego czasu powraca na swoje miejsce. Dla mnie to jest takie nieutracone dziedzictwo, dlatego że znowu wraca na swoje miejsce, do domów, do cerkwi, na krzyże przydrożne. On znowu się pojawia i jest to bardzo ważny element w naszej kulturze podlaskiej, prawosławnej, białoruskiej, gdyż każda kobieta młoda miała obowiązek wykonania kilku takich ręczników do posagu. On w każdym obrzędzie pełnił bardzo ważną funkcję. Żaden obrzęd bez tego ręcznika nie mógł się obyć. Jest on charakterystyczny, bo tak zdobny to jest obrzędowy. Gdyby był tylko bardzo delikatnie ozdobiony taką nitką, jakąś wątkiem, czy też nawet bez koronki, służył po prostu do wycierania rąk albo tylko jako ścierka. Po kształcie też ręcznika można było poznać, do czego służył. To są tak zwane nabożniki, które służyły do ozdabiania świętego kąta ikony. Były też krótsze ręczniki, mniejsze, które służyły do zasłaniania dzieży. A ręcznik związany był bardzo z chlebem. On to też nieodłączny ich związek. I tak samo na takim ręczniku witano ważnych gości. Na takim ręczniku kładziono korowaj albo chleb. I na nim witano nowożeńców, czy też gości dostojnych przybywających do nas. Nowonarodzone dziecko otrzymywało taki ręcznik, tkaninę płócienną, od matki chrzestnej, od kumy, tak? Ale też taki ręcznik otrzymywała akuszerka, która przyjmowała dziecko. To było piękny prezent. Nie musiał być zdobny. Mógł być tylko nawet w formie kawałka tkaniny, kawałka płótna lnianego. I to był prezent dziękczynny, dziękowano za pomoc. Wiązane to było z życzeniami dobrobytu, pomyślności dla tej akuszerki, dla mamy, dla dziecka. Więc na początku dziecko jest przyjmowane na kawałku płótna, wycierane. W naszej kulturze nie ma tradycji tego kawałka płótna po wytarciu dziecka przechowywać, ale na przykład w Skandynawii taki zwyczaj już jest. I następnie też jak otrzymywał kawałek płótna od matki chrzestnej, to z kawałka płótna wykonywana była koszula, albo to też różne zwyczaje było, albo to zostawiano na przykład tą tkaninę jako do uszycia ostatniej koszuli na drogę już do zaświaty. Także to już poczynając właśnie od narodzin, później jak już wróćmy jeszcze do okresu, gdy para młoda szykowała się do ślubu, tak? Więc jak panna młoda 14-15 lat uczyła się tkania razem z mamą, babcią, ciotkami, później wyszywania i ona wykonywała kilka takich ręczników. I w obrzędzie jeszcze przedślubnym, weselnym ważny był, bo w czasie, gdy swatano osobę, to więc też było prezentem, czy to później dla rodziny, czy też dla swata, czy też dla marszałka, także w każdym momencie ten ręcznik był. I oczywiście jak każdy wchodził do domu, mógł zobaczyć w świętym kącie pięknie ustrojone, ozdobione, ubrane ikony tym ręcznikiem. Nie tylko jednym, mogło być to kilka ręczników, mogło być to otoczone jednym ręcznikiem 5-metrowym cały zespół ikon. Każdy miał swój po prostu do tego modę, czy też jakieś potrzeby. Mógł być też ręcznik tylko zawieszony na półce, na której stawiano te ikony. Także ten ręcznik był.
On był bardzo związany, ja tak jak powiedziałam, z chlebem, ale był bardzo związany z ikoną. Bez ręcznika nie można było ikony wziąć w ręce bezpośrednio. Do tego służył kawałek ręcznika. Tak jak zawsze mówię, że ikonografa poznamy po tym, w jaki sposób on nam przekazuje zamówioną ikonę. Jeżeli to jest w reklamówce albo w papierze, no to nie. To już po prostu, jeżeli jest to widać, że nie ma znajomości tej tradycji. Możemy od razu powiedzieć, że po prostu ten ręcznik jest z Podlasia. Tak dużo tu było mody, tak dużo było losów historycznych, w których brali nasi ludzie udział, że ta też ornamentyka się zmieniała. Ja na tym stole nie mogę zaprezentować tradycyjnego ręcznika wykonanego na warsztacie tkackim z ornamentem geometrycznym, który był bardzo charakterystyczny dla naszego terenu do I wojny światowej. Ale w tym czasie już ornament haftu krzyżykowego, który tutaj mam, haftu czarno-czerwonego, pojawiał się. I też bardzo dużo ludzi, bardzo dużo osób takie ręczniki haftowane, wykonywane właśnie własnoręcznie były robione. I takie ręczniki tkackie i haftowane haftu krzyżykowego do I wojny światowej one były po prostu jednocześnie i te. Charakterystyczny dla nas haft krzyżykowy pojawił się pod koniec XIX wieku. W okresie Imperium Rosyjskim, koniec XIX wieku i to też w całej Europie zwracono uwagę na taką piękną ludowiznę, tak? I taki powrót do tego świata ludowego, do wiejskości. I tutaj były wykonane wzorniki, nie tylko na terenie Białorusi, na terenie Ukrainy. Pod koniec XIX wieku we Lwowie przecież na wielką wystawę światową były wykonywane wzorniki, nie tylko haftu, tkaniny, ale też ceramiki. Każdy starał się promować swoje, tak? I tak samo tutaj na tym terenie. Taką osobą, która jako pierwsza robiła takie działania promocyjne, był fabrykant z Sankt Petersburga, Brokar, Francuz, który przybył do Sankt Petersburga. On tam produkował perfumy, mydła i w sprzedaży takiego zwykłego mydła szarego dodawał dla kupującego wzorniki albo po prostu pakował w papier z wzorem i ten wzór się rozpowszechniał. Na naszym terenie też można spotkać w tkaninie czarno-czerwony, tkackiej, ale też są i niebieski kolor się pojawia, i żółty nawet, i czarny. Także to też jest taka różnorodność. Kobiety były gospodarne, więc one wykorzystywały to, co miały w domu, tak? Czy też mogły zdobyć, tak? Oczywiście fajnie by było powiedzieć tak, czarno-czerwony, bo na to też wskazuje ornamentyka w stroju ludowym. Więc na pewno to jest takie powiązanie. Czy namitka, tak, to po prostu też czarno-czerwone zdobienie. I tak samo po prostu czerwony kolor, no to piękny bardzo i to jest symbol i ognia, i symbol życia, tak samo ten czarny, więc to pięknie współgra z życiem ludzi tutaj na tym terenie. Myślę, że można pokusić się, że ten czarno-czerwony to jest charakterystyczny dla nas, dla naszego terenu, z Bielska Podlaskiego, Hajnówki, Sokółki także. Po I wojnie światowej, gdy ludność musiała wybyć z tego terenu, udała się w tak zwane bieżeństwo, uchodźstwo, wróciła często bez ręczników, bez tkaniny, albo te ręczniki były wykorzystywane do innych celów takich utylitarnych, tak? Takich po prostu cały ręcznik został wykorzystany do uszycia jakiejś koszuli czy do innych celów takich codziennych, a tylko wyszywka wracała, tak? I tu takim przykładem, że mamy kilka takich, nawet w zbiorach, kawałki płótna, kawałki właśnie tego ornamentu, który został jeszcze z terenu przywiezionego z bieżeństwa, tak? To jest też świadectwo, że ludzie dbali o ten ornament, że on był bardzo ważny. I po I wojnie światowej, jak tutaj ludność wróciła, no to już trudności miała, prawda? Trudności z życiem, całe życie swoje dane rodziny, wioski musiały odbudowywać, bo przecież jak wiemy, jak mogli rozpoznać swoją siedzibę, tak? Więc po jakiejś starej gruszy, tak? Po kawałku jakiegoś starego pozostałości pieca, w ten sposób te siedliska były rozpoznawane. I najważniejszym było to, żeby po prostu dać życie, dać rodzinie jedzenie, tak? Ręcznik był nadal, tylko ten ornament w pewnym momencie zniknął z naszego, jeżeli chodzi o ornament
kulturowo, z kodem takim kulturowym, tak? Pojawił się ornament haftu płaskiego i ten ornament w okresie międzywojennym coraz więcej w wioskach można było spotkać. Ten właśnie haftu płaskiego i ten bardzo, bardzo wielokolorowy. W okolicy Bielska Podlaskiego i Hajnówki mamy ręczniki, które są na dwóch końcach symetryczne, odbicie lustrzane i one po prostu można w ten sposób poznać. W okolicy Sokółki z kolei niekiedy końce są różne, tak? I tutaj jest na przykład jakiś piękny bukiet kwiatowy, a tutaj wazon z kwiatami. Także to są różnice. Na terenie Bielszczyzny, tak, czyli terenu hajnowskich, to po prostu były one takie same. One mogły się delikatnie różnić. One różniły się na przykład inicjałami, które są wstawiane, tak, haftowane. To są inicjały panieńskie danej kobiety. Na jednym końcu mogły być inicjały, na drugim nie. Tak? Także trudno rozpoznać, jednoznacznie powiedzieć, że te ornamenty są z danego, czy z terenu okolic Bielska Podlaskiego, czy Hajnówki, dlatego że w przeciągu tam 100 lat, jak robiłam badania, były bardzo różnorodne te ręczniki i one w jednym czasie funkcjonowały. Te ornamenty haftu płaskiego kobiety samodzielnie rysowały albo wykorzystywały do tego gazety kobiece. One dostosowywały do siebie, często dwie siostry czy koleżanki robiły ten sam wzór, a zmieniały kolorystykę. Albo to się różniło od rodzajem koronki, czy też jakimś innym wzorem na koronce, więc takie były różnice. Taki ręcznik jest niemym świadkiem wielu zdarzeń. I w pewnym momencie zauważyłam, że on po prostu ucieka gdzieś, tak? Ja w zbiorach Bielskiego Muzeum posiadałam około 100 ręczników. Te ręczniki przypadkowe do nas trafiły, czyli ktoś w darze dał, ktoś po prostu chciał wyrzucić, więc to też nie można było mówić o kolekcji ręcznika, nie można było prowadzić badań na temat ręcznika, dlatego że one były takie różnorodne, często też były fragmentaryczne, wycięte, zniszczone i w tym momencie stwierdziłam, że jak zaczęłam się też interesować obrzędami, że ten ręcznik pojawia się i w pewnym momencie znika. W latach 50., 60. zniknął, gdy ludzie zaczęli wyjeżdżać ze wsi. Ten ręcznik nie pasował do miejskiego domu, tak? On zostawał u babci, czy tam u mamy w tym małym domeczku, świętym kącie, a tutaj już do miasta nie przychodził. Ewentualnie były osoby, które z szacunku albo związane ze wspomnieniami po mamie, babci przenosiły. I ten ręcznik jeszcze funkcjonował w cerkwi, funkcjonował jeszcze w czasie obrzędu ślubnego, w czasie, gdy para młoda stała na takim ręczniku, zawierając związek małżeński. I to też jest ta forma minimalna. Z tego 2,5-metrowego ręcznika zaczęto stawać na takim metrowym, tylko małym, pięknie zdobionym, już nowoczesnym takim ręczniku. A że ja jestem osobą, która uwielbia rękodzieło, nauczyłam się tkać, robię koronkę, haftuję, więc w tym momencie zainteresowało mnie także i ornamenty, i symbolika tego ornamentu. I powoli zaczęłam prowadzić badania, sama także haftując. To wszystko razem. W ciągu tak 15 lat dużo się zadziało. W moim życiu także, gdyż prowadziłam nie tylko badania, publikacje, ale także działania edukacyjne, bo ja uważam, że edukacja jest najważniejsza, bo trudno, żeby dziecko czy młodzi ludzie, nie wiedząc nic o ręczniku, gdyż nie mają tej wiedzy z domu rodzinnego, mogli po prostu, skąd ją posiądą, tak? Jednak takie wykłady, zajęcia edukacyjne, malowanie ręczników, wieszanie tych ręczników na krzyżach przydrożnych powoduje, że człowiek się zastanawia, pyta się, bo najważniejszy jest też kontakt z człowiekiem. To też jest niesamowite, że ludzie bardzo potrzebują rozmowy. Oni chcą opowiedzieć o swoim życiu, bo ten ręcznik też jest związany przez całe nasze życie, tak? Od narodzin, poprzez ślub, wesele, wszystkie święta kalendarzowe, a także towarzyszy nam, jak odchodzimy już do świata zmarłych. Więc ten ręcznik jest i miłością, i radością i symbolizuje jeden koniec kobietę, drugi koniec mężczyznę. To jest tak dużo symboli, trudno ten ornament
ten kod w ornamencie nam się zatracił na Podlasiu, tak? Trudno już, tu nie ma tego tradycyjnego ornamentu geometrycznego, z którego możemy dużo wyczytać, ale funkcja ręcznika pozostała. I zainteresowanie było coraz większe młodych ludzi. Spotkałam się z osobami, które obiecały mi, że jak będą szykować się do ślubu, to sama wyhaftuję. I były wykonywane te ręczniki, albo do domu były wykonywane, albo szukano u babci, tak? Były też takie sytuacje w czasie badań, że kobieta mi pokazywała podzielony ręcznik sprawiedliwie, bo miała dwie córki. Tak, żeby każda córka miała ten sam ornament u siebie. Także to też jest piękne, że ta miłość moja do kultury ludowej terenu przełożyła się na ręcznik, który tą funkcję miał bardzo ważną u nas i promieniuje to dalej. Ręczniki wracają. To nie ma tak, że one zginą. Obrzędy często giną i z nimi ręczniki, tak? Może w tym momencie, jak one brały udział w tych obrzędach. Niektóre obrzędy giną, więc i te ręczniki tam nie zaistnieją. Ale z kolei mnóstwo młodych ludzi już po tej edukacji, po tych publikacjach samodzielnie sobie wykonują takie ręczniki do swoich ślubów, tak, do swoich domów, tak? Więc myślę, że tu najważniejsza jest edukacja, publikacje, wzorniki, działania takie już w terenie, na zasadzie, jak mówiłam, malowanie tych ręczników, mówienie o wzorach, mówienie o funkcji ręcznika. Ja myślę, że teraz ręczniki nie zginą, że już się zaczynają pojawiać na cmentarzach, wieszane są na krzyżach przydrożnych. Ja jestem pełna nadziei. Tylko w tym momencie też bym bardzo prosiła ludzi, którzy prezentują swoje kulinarne umiejętności, żeby te ręczniki nie były kładzione pod garnki z bigosem, tak? Bo ich funkcja była inna. To jest ręcznik obrzędowy, a nie obrus. Рушник – важный сімвол нашай тоеснасці, які робіць нас адметнымі і прастое цікавымі. Калі вас зацікавіў гэты фільм, стаўце падабайку ды падпісвайцеся на канал Фонду Тутака. Сачыце таксама за нашымі сацыяльнымі сеткамі.